Number 26 Duarbagari Constituency Kepalu Sabura ing tiarong along non kebangji arkoi ni paisi mate Januari 1 tarik nekan surini ra engko rapli aningwe lutun aju kibiji aphan kacisik cedang pon. Ton si aningkan wang ason tak si peninglet hota ningkan kimia hut sitame Sabura ing tiarong along risu ijang atum lunkan amalin mate lutun aju kibiji aphan kacisik kacedang pon do desang si pen klem pon bomlo lapen pulun kan amalin aphan maipu Samuel ingti lapen risu ijang pen kongchun bang pen sitame kapachun pon pameji aphan si do desang si pen kam klem pon bomlo lapen bangso lun kan amalin mate lutun aju kibi ponji along alhi aman peng pen kacho pha pon do lake Karbi anglong pen nong nam kacatang klong lun sipi akang saing hipi aphansi chopa pon lo lapen bangso lun kan amalin mate lutun aju along kacapate ponji lake lun kilun lapen ikan lapen fashion show sitame padu ponji lasi hu kongchun bang pen rar aphan kapachiti pon majok akote injir sitame kacapate dun igji abang phudoan sitame kachisik pami pen kewangji aphansi choning pon padu lapen bangso lun kan amalin mate lutun ajo kibi along kadu kawe rada tumta bang pen alir acham na kipidunji apansi choding ripon padu lapen bangso aningwe ke kari kangkrang pen abang ke wang wedet ji apansi bachini lo dangde perangke atumathegnu kaningji alam le aju ponlo na news desk report DY365 Karbi live tangte na atom pini la po an na atom armo chingrom pen risoi jang atom kam ki claim laan lo bang so ko pini na atom program ki pithik la puson do ma nili tum la puson lo ke damtang 2018 na ningkan pen tum la saburain tirong uhi kimi youth pun tum 2008 ningkan men seng lo konda la so ningkan pen tum chingwai chinghai si youth men chingwai si ni tum ta sona dance competition fashion show la pen singing competition la hai chubi pon ang puli tum chingwai pon si ni tum saburain tirong yutum chingwai pon pathik pon la pen piningan nge bangke ningkan trokan pleng elo piningan bangke kedam tan 18 pen cheng pon si non 2018 non 2023 an ke 23 mane non 24 1 January aning bi bang sini tum padung pola pen ge ni tum ningkan trok chok lo la pen la bang so Birta pen nalitung phan chupapon ke lapang soarni 1 tarik 2024 ajo along baji trok pen itum lapson si dance competition duponji lapen singing competition duponji lapen fashion show duponji la sinal komadi yang sinal tum yang si kasapati dun jining ha lapen nalitum dame kacharli ponji ning hang plote nitum sabrang tirong along nitum lapang so award side duponji la sinal tum dame chitong no isa Kalau bang so neng we lunsip pu kacau hapon tu bang itu. La suning we la invited artist do la bang ke itu man nam che thangklong akang sang hipian sini tum chop hapon ngip ro pi perfect lo media ke hai tum ha pi itu ma dak sarbrain kirong along ke bang apor ke pi perfect lo la sini tum la dak ek tarik kan we aphan itu labang so program aphan itum ladak rong isi risoi jang tumpen cerap itu si itum la kikim pon ceng pon lo kasi labang so a program along kadu kawia tum pantame arong pen korting jur tum doan pantame labang so program long alila chamna pinyi phansi nilin pen pachin lo je kewang je tarik siarni pu athak ke dot arong doana tum lapen pu dolom ralom penstami nasi ton pendakan juga calang pilihnya fansi nilin kan sunu dulu lidak rong kang break lo ma kalang